wā, a te wā. Amen.
mau hui o e wholofola ai o tua. Kako e mau ai ke ea ai mo oni, ko e mea ia o ku mau whakaongo ati ki mau tonu, ki e konstenis, ki e kehe o kakai, ki e ao o tua. Amen. Sapate hari from the high sets. You know, semua itu jalan keluar. Sangat tinggi. Biasa itu, akhirnya, beberapa kau bayar lebih. Ya. Sapate ilo sapate hafa tawa transfiguration. That's heavy scale.
mai no te mo to ha pa ki ko ori na ta ba ni pa na le ko ma ke to ha ma la na ko ni fi ba mai mo ko pe a hon ta no i ko speri working back on Heamoni. With all Sapate half again on Heamoni, to go to me with Heamoni. Because then the people will happen. Yeah, not to I feel like I don't know. The hope of my half again. If I'm a hero, yeah, I will. Before to my daughter was Siasi. Then my being my father. Ayat before to nga ono fofo nga amoy. Le ahoy ahangay o tuwa. Le pe da no na tapak ni ai foto nga sisu. Ako ma ba da no pana no pe. Wi kita tai ai pa pulo wa ki ai ka wa ko pe mo sisu. Na to ko Mounga ake fu a na ha mai na mona mai te o alo o flaus kia ma o kina e fa no e fe kumi kia ma me fa fofa ma ta pe o mo ve aina e ki mo to mo mai fa e mai mo ha fa off e a hoi vi ta tu ka se firma Peter ha ta ko me ka mama ki fita tapak dingira ya ke bilo fi ma kita lu tahu kono ngai ke mama kita kilo ai tahu ngai. If you don't work towards the light, towards the thing that's glowing in you, it's easy. And if you don't move towards that, then you don't know what you're doing. But when you move towards the light, I don't transfigure. But when you bear a transfiguration, it's a complete change of someone or form of appearance. And that changes to a more spiritual and a more beautiful figure. If you see the Maunga there, oh yeah, that I lang into a flower, baby. Mom, the man, Yako, Kunua, I will put me to have a flower here. Tahu dengan filem ini, tak boleh dibuat. Bukan lagi ya, aku lah ni, kena tak kege, kum di toda, bukan kege kalau sisu guys. Oh ya ben, kalau menak fai tahu diri, fai tahu transform, di kau, sedang taina, ai tahu. Tahu. Bawa tamai mau kau kita siapa? Apa ya tu mau fanau? Hendak itu bayi mungkin nak tahu si. Tapi hoga ya Fiona kau mau foto ngah ya. Kita orang ke peheli ke mau fakau apa kai. Dia mau turi fua ke fai ko fina ngalo. Yung ai fanau ai ke fakata ke pura. Momoya tau tupo e Siasi ga mai mau whana. Ina hoko pe ko tau fotu aki ke ha hungingira ko whitapatapak e nau muuri o ke te tātawa meri e la honi. Hoko ko tau tamai riki ko tau nanga tau e mui kureha mai a whiona. Mauro tui mi whaktai whai ko me wa whaaro sisu ka ska o mau whanoi. Tene mai wala sa mai la na fa no no Siasi
da pena de ka. Tu mo ke malunia wai ora ko apa ke de pani ta pani ke o kata da na dunia betul mana kaya sia ta ko la kata to sia maya ka sakta kalau kau vea que ia no mari da da di via to e para para o i o me mani no aro para lá ia no tudo e para para de ana mawe eu vou falar no campo de coisa ai vai na ko e fifia ma ora no mari ya de ma vai na o lave para tama ya ko ya ya ni na to o ke pakai o na o kikia ya ko ma ya na ni bui ke ko ya ni ke me mai dai o ri ko e for mo e sana o me ni te hau ka ta mo fa ka fa ai i ka ya le o hu wa me no fi fia na ma ra ke ko to no fa na ta o ni ko o ka te na we e ka ya le mo kuwa e ni ma to lo mai ma ko ma ya ka mo ta ma ta lo Maunga e fortunga e hami. E haa ngang ia pe olo e toko ngai o te koe. Kawan ko moe re, o ko whai anu mangari hami. E ki whao ki te, kai tau matona e nāne. Koke a pe, ki aki ko takanui o tara te mo o keire rei te kai nāne o te praia. O tau ngā hi pataunia, a kumpongi te o i tawhini o moro se ni o naka ia e wāro o tō toki tōko e o ka o fu maa wā ka kai ngā maari e tau i tau korana a ko i se tau whānau e tai tito o kongu ka taha ai ka take o me tau o whai Kelesi o se tai o mena kuata ka taha koe e whataha ai ko wite tau kai kau o me tima ka te whai kua kumpong ka whakata Iesu kata kata kuhiwa ma wahiwa de to ke ka tuna e si ka wa ka kata e au si te kata kia na we pa te Iesu e ko e no au ni ma asi e ko e no ia fa e fu e no ana ke ta hu ta ko mo e ka hiwa pe o ma te ko mo ta na Maunga o i ka na e wa o e Maunga ka e fu o waka kata, o ka whainga mai e kua veite, lai te koe kina, o mahi no pe, e lawa kua kata, ka whima whisi mai maki. E tau te ruru ka mai krasa, ho, ka wharai te, koe programa e tala wone whimisi mai mātua, o ku ui e tau tolu, koe out. O pia pia o taki, o pia pia o tau whanau, tau pia mau, o hao, i to ka ngai kina e o taki. Una o se luta e la sopaima. E a e fai pea e to ka ngai kiai, a kutui o fai pea o topoto, o te tai wharao e o taki. O taki e o ku tangi e tau whanau o tau sōpia a i o milikai. E koi ai o more more, ka kukore e pega mai a toko ni mai maki mbare, o more more, toko ni mai tau tamai ki, e o tawe, whakoti mai, o tau whakauia pe ka nātua. Ka pau whainga mai e pe o taki o whawitai ke e. Pea mana ki o ku kai whokai ta whangasina kumai moe. Ai te whakatu ta whangasina he ke kai i hana. Ana whai ki whataki, o whamawati kau taki. Paske tāri o tai tā, te ko mea mai a. Lore kai o te ke, o mea mai ko hika. Whataki e, i nau tolu, e ui fōki kau ngāo e, a lea ki nei pai hau ai
ai no ino pe to to ko ta ta kau ta tra no ai no ma mi ha le ha wa ma ra ni no la mai na to no le la mai o la ve de to me ko mo mai lo to mo to ke mo fa ka ta ki fa ta ka ya ka le la mai ta o ha como es pues por ahí pues toda con el ese que el ave la como es no capine muy poco que la madre está encima la madre la como es pues toda la vida de buen plan pues hay que como hay pero se duda que es que está ahí cada uno tiene un hijo mamá ahorita mata la forma ave para iho e mo ua, iho wa te ua, tāwa te ki he ua, kato ki a tāko ki te whoki atu whakata e ki mea koko tala mea. Kau kore, kau ke whainga maari, e mai ta wo wapi kau vai vai, o ahita ki nā tau. Pea ko hi wahita i nono, ki te kata whakata mea ki kua tā, kata hata mori, pea pa Sapate. Ka Sapate aho hi wā, o mai si, o toi, ahi mai a mai rewa te ki tako. O koe wena o tui to kamata i he taha. Ki tui whai tau o tui, e api saskatoi to koe St. Mary. Ki tui hala o ni wā, wai e a katolika. E ku whai kei tau o tui, to whai e hapa e taha. A ku koe wai kula o hi kane moe, kula o hi to kamata ki he taha taha, ki he taha ua. Wai te uinga dia, a ku ke hao, ku ke hao, whinga ko koe lau tohi. Ke makwa tai tau kese toka me, ki toka me. Kai tau kamata me tau lau tohi, ki taha taha, ki taha ua. E kou kore, oua toi tau tau ohi o koe. Mo mua ki tau tari e man rewa, ki he hapa tolika. Koe, kakai whiwhine, ko mena tata mua ko tapu e whiafi, ka matai e hoko e whitu. Ka koe tau tara omu e whine mui, o ka hiwi e ka mori mori. Mo ki nea e hoke e mo tala noa, Kakata ko marawa kawai tau mai kapangia pangia mai nā lua ka tūtani tau mahina ai ora pēti kamang ka mehan ko ai me ko tolu tau hi ko e hoko ake tau mahina ke tau rotu kamona e ke mo ke o ka pangia ai ka ko ho ia ko ki ngā ka ki mai to pangere ko ai ngai me kai te tolu te unga Maunga we tā wa ki ngai tā wa God, Jesus Christ, the Lord of all. Amen.
Dono aku le kina na te va dire de lo Cristo. Ebe foki ke tai ko fai lo. Ke tai ta ala. Ke rea na sai se kota. Ore te ngan foma. Aba fu fai na mari e. Yu ka mo do se tu na ngana. Ora ko mo ma. Vai amaro e. Vai ofrahet. Dia kaya kalau tu aku boleh tak ada dulu. Ini cleanliness. Yang berotu, upaya rumah kisah kilo apa soalnya. Amaro ayat, biwa, ma kebiwa kok. Ada orang Kelesi. Bagi Metotisi. Aku boleh ke mau ini mai pe. Saya kau malangan nak pe, tapi Metotisi ini no kos dia. Aku malangan nak ini hak orang itu berkat. Tapi eu prefiro di tahu tu, tapi malangan. Aku boleh aku mau tahu. Ficava Oinga pagule mahina Relei Keri Riu Fungania Ai Riu Kawa E Fatau Daina Relei Sodi Gouto Mai E Faya Taha Faino Hino E Huatani Toivon prosperia. Spero si supplaisto noi tote te. Io avevo he. E poi di lui il tolo fumani ma adesso. Poco allora o go free. Mo faraolo. Che te. Poco allora go free. Mo faraolo che te. E aí, aqui foi casal, você te falou que formou aqui aí foi Maunga, foi Tani, foi langi, foi farol, meio Mounga Heamoni, langi, foi farol, o fai meio Mounga Heamoni, que é hot. Atau kamata fai tahu fadi, dengan Sapate fitu bero nai ko mari watu. Pea takamata ake ai folo na tanoa I soatani ko aro kere ko koifua pe folo bere pa taiso mo no folo me la mare ma oni te ko dawa mai e tumu o e fa ita me fani ko fa sempre a hot pe no folo me mo ha hot ko aro na no fili mo fraulo que é dele. Folo é ikuna. E folo é marai. E lá o lá que lava. Deve lá. Lá é o farol. Bem bom é o dia. Tá na hora ali, quando a paque de Mounga. Eu fei logo já lá é tua, também tá. Tala noa ha fara ke he o mi kai ko tala noa ke hea te ngahi tala noa e koloria malani langi o tua ko toa ngai gospel show wata ha te tala noa e honi mea matiu maki peru o nau tala noa I e mam o no mata ia e ni ko ni e tau ako ai langi me koloria o tua ia sisu dai Mamadala e vai dar tudo esse o pela whakakehe, hono anga I huna ao. Pela malama hono whotunga, hono e koe la a. Te hono a I kofu na hina ki aki mai o hangere, koe maa. Tara no ia makewa I wa vesiwa, pela I whakakehe, hono anga I huna
lau ao pe a whetapa tapaki hono ngāhi kofu o hina e kia ki whau. O kui kai hataha whōtu pēnu i mamani tene mawhai. Ki ono whakahine hina o e kofu i pehe. Whamatara e ruke hea honi nā nau sio hono langangi. Langangi ia oi kuna alia kanoloto ake langari oi whakao. Kita hai konga maari e taranoani. Koe hanga koe e ki taranoa. Koe ahori o whakamatara ai nau. E moe langi e whotonga sisu he sio kea ka oko. Nai hake he hono whotonga kofu hina i kiaki. Pe tatapa. E whotonga moe kofu. Nei huhuru hange hamama. E ka iai hame o huhuru. O hange hamama siasi. O whai e mamangia ai. Pe o tonu pe ia he mamangia. Ai toko tolu i tanoa hon. He nau sio koe ka sisu. E tawhaki e whakasino e mo sisu kwa lau mani. Kai toki mamangia e mia haki a sisu. Pau tau whafoki e tau manatu kai Sapate kua mariwatu. Ai tō atu a pita o kori a sisu hataki. Ka ke aro me wakati he koe motua anga hala. E whailoa na ia o e mamangia iro ai tae maha. E whianga ngai mo e gita. Me ahoni, nau sio ki e huhuru pea mama pe tatapa pea mingira a sisu i uta i Mounga Heamoni he ahoni. Pe ka tatapa mo mingira ha whaotunga pea mahaino pe whaafu ofa whau. Nei koe. Iono whakahoa ke whaafu ofa e siu e ni he te tatapa. Pe hua noa e whaotunga a sisu. Nau mama ngia ai te nau whaafu ofa i e a sisu. Nea siri, koe nau sio o ilo. Amo sese mo ilai siapa. Pe konga aia e lea koe ne whai pita. Hopa ki whoka pita he te lea, ke langha whakaheke ke tolu. Ke whai longa i atu, ai whaafu ofa, ai mena nau sio te. Ko whai mea paa i e sto tolu. Pe pita, sai e tau i e. It is good for us to be here. Te ono ngā aki he kau ririu whakatonga e moritoni. E na kusaki pe he ririu o e tau lua. Ka he ririu e paake o esi o ngā aki e rea koe lele. Koe mea ku whakafu ofa o masani. A Mounga Heamoni hea. O ko pita whakafu ofa pe hea. Mounga Heamoni. E koe uinga o Heamoni koe poto ku toku tapu. Pe ka pau whaafu ofa pe he. Pe a wai hono whakatoku tapu koe whaafu ofa koe ia. O pepe whaafu ofa ia o arata a moti o mea so ke toka. O pepe whaafu ofa koe ia pai ke toka ngā. Pepe tau tui mai tau ngangi hau kwa kwa tapu. Whaafu ofa ia makehe. Ke koe tānoa e hawha ke he. Koe tānoa e hamasan. Mo whaafu ofa tau e ki he tu unga. Le wakai te kawa o. Mo whataware. E lawa ki tau te matau ai whaafu ofa koe ia. Ke tau moku i, ke tau mak o lahi. Mo ui koe ia ke langi ia. Wigai ko hamea si ia ki Mounga Heamoni hea honi. Pe ura ki kuna pe a hono i kunai e sisu ke papitaiso e ata o si hifu ia te ia. O ngego sari papitaiso. Kai pepe a sione. Ke le luruka sisu i hene ilo pau o uraja ka sisu ia te ia. Wikai tatau ai tau whakau i ngā. E langi koe ni moia na kuinga ki ai a sisu. I he vai hiwa roke. Te koe langi koe ni kia roke siasi. Koe langi o taki ke mamahi o e kolosi.
Ngari whenua anoa, ai whakalata, mai whaofa, ko ia, ke whaosi ati ai epifani he whiwhin, o tau tutuku me Heamoni, me moi toa ho tau roto, tā koe, koe ki heri ati pe ia hon, koe ki koe pe ia, o tahataha ne haa whaafua ma taha, me tā tene tā noai, ke teo ne hako taha. Te tā tene tā noa, i ne teo hako i ne whiki au. Ai ne kukuta, kai o ki rawa. Ai e rātu pe ki hono rāma i hea hono, kai whoki te tangata mai o. Moka Heamoni, a ho o ulo whari. Mo o teo hamuse whanau tāma tangata, o mō whia e rangi hea hono. Pea hina e ki aki hono masani, nā kau te he koe e whiwhani, ki tau whaha e hono mā sisu. Whamoi mo te siasi. Tā ngā koe whai tā uia, o whaha ia e sisu uia e te ia peki mama. O taua e ānau e tau lutun, kia taua o tau he futeri e, nea mōni hini ne tau kamata. A whete wa. A whete wa. Wike kua hiri, ngai wike kua mariwatu, sisu me atu, me ahoni, sisu me amai o nofo ma, koe whahinga mo ui tai pau, ai pau api. Te ui koe kai poto ki whakao no. Pea kone whanake mo ui mutu o a maroi. Te mea whanamahi a e te whiori mua taha o tai pau. Mea whanamake. E mōre te whanara mea, pe i e hoko a ta whanara e Siasi, me whāmi. Ka te ruke, o ki kai mata pepe, mata pāni, me gloria o tua hea honi, ka koe kara tupaini, o e hoko mai he mama. Hoko mai e manu kia, pe anu huia ho whakawata, pe tau kai. Tala i e wahi iwa alu te he, o wheui ake, mamaki pe marangi e honi. I kai ko haolo ka ke ua. Me sio anu ke. O kuna au taha ke tāna e whakakau e whanau tamata ta. Ai whakakau o e whie roto whare taha ai o toa hoi tangata. Ai langi e o toa pe mamamahi o whaia hawe tangata. Kamataki e whakatangai o e tau o e he roto. Tumu ke taloto i sasaria Filipai nga i wesi ki mua. Koe misa ia koe, koe rotua. Koe misa ia i o tara i sisu. Ko pau ke whatangai mo tamate. Tēne te tuku. Me whawhanga e whakakai torahi ke whaha i sisu. Koe whakisi o wigai hono tafu. Kala koe whanga tamatarada o wigai hamea ke uru ai. Ke uru ai hono uru. Koe langi au mo Heamoni hea hon. Te ue hawhaka ke he koe langi o misa ia. Ai kalaisi kone taki ki tau tolu ki tau kata ki mama. Ke i o ke taha ai mea au si hifo e te ia penu ki. Koe whahi ana haa. Ke te tau o i roto o peheka pe penu e haa. Langi o kalaisi, ko pau ke whatangai, ko karosi whari e Kelesi o tua Jerusalem. Langi o aro, o ki kai hapoti ke ruma ke hono. Io ke langi whanau tamatana da. Pero langi o e tumurum. O e wha i tau e te whani. Pea tau te hua atu, ki here ti, te wiki ka hau, pea mono se te whulau kalaisi. O mamahi ke koto mai kalaisi. Langi ia, o e kata ki mamahi. Pero i ke mo uia mamani kata. O i kai ka langi o ku whakapuku si. E tau whie mao whakawhoi tui Siasi. E si tatau, mo e whie mao whawhai, mo whie o tua. Langi ia. O i kai whakangata ke la o se se.
pe si tatau mo lau e kau paro fita o kumapulu hake ya Mosese pe afungani hake kia ilai sia hina mo e awa pere o sota ni o le kauma i nasi mo tangata e mamaku e na whaia ka o ia koe langi o Heamoni lea o ikai tatau ia mo e langa whakaheke a pita mo i kaua ko o ikai pa maalari o hatu unga ka koe maalari o me whatongia o kuhanga atu ki ono whakakato ki e Kelesi o ikai o langi o hami Isaia nofu taloni ka koe langi o e Kelesi o whiri ke forward ki e Kelesi i karena langi e buki hafa ke he hau ke tau whakaonga ki ai kua Heamoni o tau e mamani o lau tae ngahi leo o kuongo leo la te hunau kahe asi ai tau tokanga mo e tau tau mo fua whaau ke leo si ai leo Heamoni o tau whaonga e ke ngahi leo o kune whato pene kina e tau toku maari e mo e tau whie mau whaka e tau toku ngahi leo o tau si ai laki o tau mawhai ai ngahi leo kune ui ke whea o e hotaku kakano mo e tau ngapa whie mau o tau hano e no whamadala pe hono langi e o tua mo e tau au sia mo e tau whie mau pe tau tolu mo e tau whakau whakapupu si mo siokita wha ofo ai whaka ofa mo takatu ai toko laki e tau ofa mo e tau tua anele e lawa e kawago ka pusi te volo he nau kifu atu ha he tala noa hoko atu tala noa ve stolu fitu ke whaka fulma tolu ka e sisu ka rotu pete ne nao nanga whanau naya pita hei fia e mātoa Isleri he siu ke fofoma la Mosese bone ngā ake e beiri e whamotua ka pau ko ia e mahalo koe winga i nai kore e pita he Mounga ke nau lofo i he Mounga nā toi iri fia e mātua koe wheo ki pe mo sisu kai tui koe wheo ki mo sisu kai whakaono le nofo pe ake mori kai fuhara kia paola e tano e se le hor koe hama sisu kai uma sani pe toa hano toa he whakaofofa kai hasio ke kai haka mau pega sisu he o ki kai pa te rola sisu ke tau i fia ke tau i fia te rola ho Siasi e lahi kau kaiko ka koe tari a sisu i kore to ke maa rewa e kowi o i kai maro roi pe nukutua he sio ke whaongo ke ki te mau ea hama aloto maa ma kore se isi ka hea hatai mai mata ke lawa no Kelesi hau ia na tu e whawhetai ia koe tau mau a langi e a hon e pao he koe whaiatai a mai o e tau whie mau langi e mulotu mori e koe tau tātā puri whare koe tau tō a sisu ke tau ngāri whie mau tau hoi tui o tau lau tau tolpe e kau maulotu, tau tolpe kau whakarera laki, o tau tolpe kau paulatana e Siasi, kau akorerei kau mau mea, tokua, e ngahi mea e ki te ea he langi o Kelesi. Mea Siasi, e ko tau tuku wai, tuku, ai fukakai, tau lau tau maha. Kau koe tau tolu ia, o tau lau he aoni koe mamana ia o Mounga Heamoni koe whie langi ia moki nau tolu o pikai ke kāinga me tau ofa o Heamoni ofa ke kakai o si hifo e ki tau tolu koe fua Kelesi o mate aki o mui o si hifo ke te tau tolu pe tau poku koe laha koe mate aki o si su Kelesi o ke kai ke whanganata a sisu kia te whie mau whahoi tui tui. O ke kai te whie pā whea sisu. Ke tau oa
tau kuki whiri mesi. Ke opi whawina, ke tāki, ke tau ngawhanonga. Hāia, ui kai ke mai hawhuna, whakaukau wha personal ke ea. Ui kai ke lotu ia, hawhaka ke he hau. Ka whau tau te he, e tongi e wakai whare hei. Ai tau whakau. Ka kua nā hau ku hoko, a sisu hono whaimaka e. Ke ofa mo whakau, ke taha mauraro mo si hifu ne te ia. Tā kone i nasi he ahon, e langa mo Heamoni he ahon. Hai ea te taki ai ia, ke mama, oi fua korosi. A ke kalauti, oi kuna mai mui tara. Mama ko oi whau hakalanga e oai. Oi whau o ke tea. Oi kai o langi whai o fua o Heamoni. Oi kai. E koe langi ko pau ke fau e mama. O tape, ai mea o ne whanonga e mama hi korosi. Koe whonu e lau maari e rina e hoku i sote. Ka nei kai e kānoa sotani, e kai api uinga maari e kānoa e muku e Heamoni hau. Kai uinga maari e kānoa. Te me hawa ke he hau. Koe langi e whonu e lau maari e rina. O i kai koe langi e o ki ato e mea. Ange e koe ia, na ia pita koe kawa ko. O te tau i se saria whipai, pe mo Mounga Heamoni. Kai whawhono aki ai a whungi, pe mo e siutika. Kai whawhono aki e lau maari e koe ofa, koe whiro to whare ia, koe whaahima e tangata. O nge koe nei kano loto aki ai mo ure whanatanga tangata Heamoni. Langi au Heamoni. Me whaasinga e whaitao e whani. E langi e whetā ki nema mokunadoro, o kunau whimaka tau. O tau e waweange, he whetā ki nema mokunadoro, nau makrea. Ka tau tōtō oi ke whio, ni mokunadoro, uwikai makrea. O tau whawawe mau pēke, tai mokunadoro, maunonga hangi ki tatou. E tōtō oi, e tau tai mo hanga, ke tinau tōru, o hiwhe te tau. Ko Heamoni, he ahoni Siasi. Koe matapaa ia a whioke e rotua, ai whawhaitanaka. E ko tau tāra ai, tau tō, ia matapaa langu toi ai a sisu kaisi. E tau ilo ai e whaofa, nā tō o teke he tau lofo. E society, ai tau owa, ai tau whai tōkona tapu, ai tau wheau aki. Moki nā tōro ki e tau lau, ma tau tukanga. Mea pangau ka si whahinga eo, kumi mai e toa. Langi o Heamoni, o ki kai pōpora ia i pasiwa, i e rima tō maari e. Ai anga hara i e rima maoni o ni. Rio, koe whungani e o riu kawa, ka hono whatawa tāina ai anga hara. Ai mahara o rima siwa, te ka pehe, tā o mau e mea ke urunga ki ai e tū te whanata. Wahaa me leo o neo mai, o mo se mo lao, ko ia sia e mo ka poro fita, ko i kai ke maro e whiunga ke ne whai, hawha tonu hia. Ka koe kuoka mo se na e whai, ko nā whakararoi ke tauki lao. Te kai kai sia, na e whai e whakaro ke risote, ko ngai poro fisai e mawhaha ke ngai awhanui. Ka kia sisu he ahoni mo ni kosperi, ko ia ke ka whakao. Ka whakao ki ai mo mui ki ai. Ke ka kaka kotoa ia sisu. Ai whatu o meri e koe langi ki tau whau ki ai. Siasi, koe whewhi me whiwhiri e whanani. Ko hai te ke whau ki ai. O tau whau nei ka sisu. E o tau whau tau rou ke ngai whakau tau whai tanaka. Whikau e o taimi rola tonga. Hei mo tau whau ka sisu kaisi. Kai lama ke hā kino e whie ai langi o wā. Ia te koe, koe whanonga tau whaitani. Io mo karo e nā kōwhiri, mo whakao kia te ia. Koe langi ia whakao nei mo Heamoni. Waka tamari, koe aro me nā mai maari o te me. Papa wari ki e rotu. Como é que ngai vesu
out. Tolo formata au hini. O whawheri atu e mo se kona. Nā mai. Tau whai. E rosa ka hini. Pero mo e. Te mui au ko kumaka ha. Oi nai tatu le mahua. Karu koe mama ha. Oi nai au ko tua. Whai tōra nā ka. E ni wau e niang hana ko hua tu mo pulo. E ufolo au ko ka. Teo hine yes. Hine ina ame. Hine ina. E ufolo au ko ka. Teo hine yes. Siasi. Ta fai be founa. Fa Metotisi be. We taha be ta ngai founa. We lao mai be tai o elementi. Mulawa tu munga ni ana. Fai halot. Tu fai fa fita. Hoko elementi tu tabu. E tau fua fo. Ya o. Kole be. Kole kita hokwa e be suma. Para ngumeha ki tau lau toa ai tui o e tau postolo a e te sinima kore ki tau lau o tui ki o toa tamai na whanami e kua na he mai kumahan e a mosiso Kelesi o maha ke taha o tau e ki ai e nai kope lau a te kāna kuhi e a roi e tau o te pere nai whiria ia e portus pairako, nai tausi whaia, e kia, e te rio, nai hane hifo ki he esi, e te rupe e kia e no ahuru, o ne hane hane ki he wai, o ne awhiro me e ni matawaka oe o toa, oe tamai wāwhanga. E hane e ai, māma mo i mui pate, o tui he rama e maha whiori, o e kai stop matape, mas eu ia estar lá, vamos embora para lá. Vai dar tudo esse sinal. Vamos embora para lá. Vamos embora para info. Eu vou para lá. Eu vou para lá. Então o filho é sexto do Kelesi. É muito caro do bem, cristiano do bem. O kau ke se start mo tabe ai kau tau hi do pe ta kana o to agna do na ma for mo fa hoko ai no sa kana me ni tabu pe he ke nga o do pe ata Siasi o to o ofa ira mo fi de menino na man ira lo to ma kau ta ke na prega ke na ma o fa da ke fina o to. Pea ke whai o dono mo to kanga, ao no ngāo e ake,
ke ngai kolo fai na tula o mamani. O tua o ofa. Na hufia ia o mo tamu ko tope e potua wen. He ke ata kai o tuai. Ita roto foki mata o tolu. Mo tau ngai family. Ngā hikau ngā mea. Mo tau ngā hikau ngā pi. O tua o ofa. Ita hufia ngā tolu tope o to whanga ia mama. Ia maha. Ia whainata. Pehege ki ngā rolo pure kina mo masiwa. Mo ki ngā rolo o kikai mau hana o ngā we. Mo ki ngā tolu o hoko ate. O tua o ofa. Tau hofia e hoi tangata mo whini katope. Koe ngā mo ui mo ngā we. Pehege tō tupu mo tau whanau mo ngā katope. O ku whakahoko e hawha mo ui. A whai ako. Mo whikomi. O tua o e ofa. I tau hofia ki ngā tōku tōpe. Ko nau whangi e Kelesi he nau muhi. E tau loto whangi. I tau mui mui e sipinga ko nau tā. E tau mak Kelesi ai ke whangalangangi a Kelesi. O tua o e ofa. O tua o e hawhinafi. E a whio i Maunga e mau. I mua ai au he mau kore. Moi mai ke mau kore pe aia hoa o whina ro. E ke whai mai moia. I kai ke mau kore a. E hui pe o aro ka sisu Kelesi o mau ki. Te meri. O kutau taha e sino Kelesi. Leo me tau ke. Whau i kai ki tau ofa ki o tau toko wā. Aia o tau mamata ki ai. E whewhe ai ha tau lau o tau ofa ki o tua tai hamani. Ke te ki mō toro ai merino e o tua. Pari ke Siasi pai e whitapa e merino o tā ho ta wha. Ke te koe merino. Kore ki tau hoko atu. Katu pā. Kua ina ki atu ka inga. Ke whunga ai whai mana wa ofa e o tua. Ke mo ata ngā i sino mo toru ke whi lau lau. Ke mo ui ke tapu ki o tua. Ke whakahoi fua ki a te ia. Ke whakaloto e ho mo whai ai no tu. Kore ki e Siasi. Tau hoko atu. Mihenia e ki. Kapai hā ki homo ngā hiroto. Tau whamaro ke e ki ko tau atua. Mau whamaro atu. Moe ka kai katope i langi mo mamani ko hui ko sisu Kelesi. Aia whoa e me katope. Aia ne aika kano e kano. O e taimi. Ko te kano kato e taimi. Aia, ne awhio i ho mau loto ma. O whonu Kelesi momoni, aia, ne tanga fua oa, ke ne pekia he Kelesi. Pea toi tu, ki hono langi, ke makwai kai mo. O ia mau huatu, o whawetaia, ho huafa langi ia. Whamaro ia, yo whak mai ho aro sisu Kelesi. Ai he pōno lau ki, nā ne toha mape hini ne whawhitai ia. Nā ne pakipaki o ne atu, ki ne kawa o mo ne mea. Tō kai, mo sino eni, whaki, mā mo toro. Whaipe he, mo whamanaki. He whangi ene tō ai ku hire o mo eo ne mea. I koe ne whakawhau, i otara, i longa hamo inu ia. Hai ia, mo whamana.
Ai hoko e maa mai wai le ke rei mautoro ke maa e mo i mo i poe whamui. No taki i mautoro ke mau hoko ke sino pe taha. E ke tupuri ki nai ke kāno kātua kalaisi a ia koe kuru. Amen. Kai mautoro e ki i o ke nana. Hoko, ben hij vol in verhaal
Siasi, e fai sono whakakaua, ai kaha horo. E rea horo e fo ra ko. Kei kakare amo turi fo hana ko na ko. E tare a fiona. E mau ke whaona ke a fiona. E koe ni te mo ka tai o mai ave. Ka tamai ki mai ska ka laga. Una me o ao. Te hoatare. We know that you are all still young in this stage of life. But I urge you to listen carefully. These few seconds will be up here, will be in front. I know that they might. I find a lot. His body for you and for me to forgive all of us. Please take it. Help them out, we are. If I'm on the morning, time of time away, I tell her, pray for what they pray for. Well, you'll be in my room. Maybe you take more dog, more line up, and we will fight. Ako ikaw na peria o na whakaata e nga mai pa o e roto o ngai tu whao te mou kau mai whanau e wiwe mai una e hoi tātā tāng mai nai kau i ki there is the blood of Christ that was poured on the cross for you and for me to change and to resolve our iniquities and our transgressions today we want to be good listeners to the Lord Jesus Christ. And that was through his body and also his blood shed for you and for me. Please take it. Glory, honor, lai, mo whanau, mo whanere mai, e whae tau roto e.
Ai, puli magotoa. Puli magotoa. Puli magotoa. Please repeat after me. Yes, thanks. Eiti Sihova. Ai, Kedera. Como é amor? Eiti Sihova. Oi, Otua. Agi Afio. Tanreino e Ua. Tapotu Koe. Sitahau. Manatu. Sofana. E Tapotu. Koe Tamai. Tari Arotu. Oko Fai. E Wafai Tamai. Oe Aro. Lama e Maunga. Amen. Lama. Vai finganaro. Ore vede pulotu. Ui mate tau matangi. E wafia tu Siasi. E wala Siasi família. Comer mais, tocar uma tocar fogo, vai tocar fatal taina, aqui é mais vamos tocar, fama aí o tua o buraco, tem que estar mal o tua viagem lá, não é mais muito lá, Io
ala sonu ma. Kita hal mai tahu lah hal betul. Tak apa. Io pun kita tahu, kita tahu kalau ya sih. Kalau fokus mai tua kita tahu saya. Orang yang berumur mah. Kalau mereka tahu ada ina, uktala noa, kia tahu lah. Orang yang orang apa maka. Pegaya yang orang maka, uktoka ilawe Krista. Dan tanya fikal akiai, kono toho au ke hua ke mah. Se goro fanki maka ilawe. Utanu toho apai au ke roto. Ke buina hake fanki maka. Pera ke di mata ni roto. Tahu ada. Tahu ada itu ina maka na foi maka. Mounga Heamoni. Na sai kita tahu ada mehe ina hala. Kai kum hamanga tu. Ke pik kiai, ke hai kiai ho tahu la ka sisu pas. Fa vidaya ngai tahu na hon. Tahu mai ki mau Kelesi. Hono tolu e polo taloto. E tau hiki whai lalau me whawhida ko tau whanoa. Honta ia ngai. O hea tau toi mea toi whai. A honi e mo tānoa Heamoni. Ki tau kaunga olo. Ki tau kaunga whetapatapaki. Ai tau muui. Hei lawa ke hā tono e kiri. Tau whakao mau. Mo tau potu he whakao mau. Ko whawhea. Siasi, ko mai hatau hiwa ka hui hatau matangi. O nge ke kere fa. Ke hifo mai hatau fareni. Ke kine haere mai mono mafu mafi. Ke fai hatau fatau daina. Wa fe yatu. Ke mu lawa. Lawa ke lu. Fai hatu pa ma fa fo. E mahilan pe mono koloa hatau fono moya. Te ahoi maro. Sisu koe makato